Merhaba, şma pernare. Ez Rayzan. Nafın ez wazana maqsed û armanca na kanal ser qisî bikira. Me na kanal qand çi akerda. Na kanal qandê ziwan, kultur, tarîx û kamiye akerda. No xeyle muhalo ki me destra çendiyeno ez o wazana na kanal de şmarê programî bikara hadire. Ez qandê herikê programî 10 saetan ra vêşî xeftêna. Ez o nêgirwê zerî ra û qandê mileta ma kena hadire. Helbet tay çetiniyê nêkarî zî est ê. Tay kesî est ê nengî çînenê, zewtî ancenê û qisey arî kenê. Tay kesî est ê wazanê ki to cik hetê kes nayê. Tay kesî est ê wazanê to biancê hetê xwe. Wa heme şar û mileta ma Kirmanc, Zaza, Dimlî û Kird nay rind bizane ki madê raştîn hetbê û tim durust nezdiyê ziwan, kultur, dîn, emel, tarîx, welat û kamerda xwe bibe. Ê ki wazanê ma pêra kerê, ê ki wazanê ma berdê pêyo, ê ki wazanê ma sera xwe birasnê armanc da xwe, madê nê hemnarê raya heq û raştibacê. Zekşma zî zane ki no xeylê mihalo ez o na kanala YouTube de tay programê xusûs û meseleyan kena hadire û wazana birasne şma. Ama zekşmayê zî rind vînenê ki abonê kanal da ma taynî. Waştana me şma ra aya ki şma zî bibe abonê kanal da ma û na kanal ma bikim hera û bikim bila. Nezdî sera 80% ê ki hûnenê kanala ma temaşe kenê abonê kanal niye. Eger kişa teknikî şmayê çetinî ancenê se coşme de ê ki destpera ci teknîka esta înan ra destek buwaze. Bibe azay yani abonê kanal da ma wa dengê ma birasu herkesî û herca. Qaxû megîre. Qe ji û zirarê ney şmarê çiniyo û kes to nezano ki şma biyê abonê kanal da ma. Yani qe ji û tehlikeyê ney zî çiniyo û xora çiyo tehlike bibo zî mayê na kanal de nedanê. Mayê wazanê dengê ma Dimliyan, Kirmancan, Zazayan birasnê herkesî û herca. No zî eger şma bibe abonê kanal videoya biacibîne û bikere vila hûnî beno. Heme Zaza, Kirmanc, Dimlî kirdê mayekê welat de Bitlis Motkî ra heta Çewlik, Azarpêrt, Bonglan, Çêrme, Darahenî, Kexî, Kanîreş û Xarxol bibe abonê kanal da ma û wihêrê kamiyê da xwe bivîje. Heme şarê ma vere Dersîm, Çemişgezek, Mazgert, Pertek, Pilimûriyê, Pilûr, Qisle û Xozat bibe abonê kanal da ma. Wihêrê emeliyê da xwe bivîjî wa xizir derdar rê bibo derman. Heme mileta ma hetê Amet, Çermûk, Çınar, Erxenî, Gêl, Henî, Hezro, Lîce, Pasûr, Pîran û Şankuş bibe abonê kanal da ma wihêrê veng û rangan dê xwe bivîjî. Heme mileta ma
vera Erzincan, İliç, Kemaliye, Kemah, Mose û Tercan. Bibe abone kanal da ma û wihêr tarih tê xwe bivîjin. Heme milleta ma hetê Erzurum, Aşqale, Çat, Hesenqele û Xinis. Bibe abone kanal da ma û wihêrê welatê xwe bivîjin. Heme şerê ma sûkta Muş, Gimgim, Tiyara vera Riha, Soyrek, hetê sûka Semsûr, Alduş, hetê sûka Sirt, Hêvalê bibe abone kanal da ma û wihêrê kültür dê xwe bivîjin. Heme şerê ma hetê sûka Sivas, Kengal, Zara, Ulaş, İmranlı, Divriği bibe abone kanal da ma û wihêrê diyar û wardê xwe bivîjin. Heme şerê ma hetê Xerpet, Dep, Madem, Miyaran, Palu, Kovançiyan, Sivrice û Xulaman. Bibe aboneyê kanal da ma û wihêrê şerdê xwe bivîjin. û heme Dimlî, Zaza, Kirmanc êk teberdi, teberê welatê de ê Awropa û Almanya. Bibe abone kanal da ma wihêrê serbestiya xwe bivîjin. Kamî ki ma temaşekenê wazenê ziwan û kamiyê da xorê wihêr bivîjî bibe abone kanal da ma. Kanala ma heme medyayan de bikare vila ve herkes bizano ma kamî. Heta fina bîn malê wişî û selametiyê. Cayeme çîno ez şor kom can